Jampui jalani Teisak kamini khungsasu yanu khungni chirai asai dorobni shimino totra robuni shakhami angjak rangbusa kare ni bagai kaham shakham nairi manliya buma bupa paithagotai mungsa lama kare ingmabai hasin lukorongni thani chubasu sanka achrani bufa Srangshlo koktuma thumnoi roknu ringai Lubar Simol Som Lukorokni Thaniwo Chubasu Shanani Nangkha Bislani Bimarno Treatment Klainani Bagai Aba Haikinu Debu Shakagorta Jibu Shakamnogo Shakna Rezumani Yagulo Father Hasdo Tlang de Hini Shasangmani Hini Fiabarang Pushakuri Angmabai Funugi Mandia Hanai Abo to tabuk to busana to bol samale mane ang phatar talang mani abo to tab agor talaw ogliwo nerono ke saing saung ke baire thangnai saung ke ba taman senai rang puisa krini bagai jotono ang koyo ani bagai ani sraini amoni tor saphai mani hani bagai ang jotono koyo mane phataro thangnai amo to saya mane nerono transfer ka asuk sawano Doktor nini sajlani mungke jewa molsom nini mung Lubasi molsom nini logini mung kabran manti molsom obo bo bisi kolai amo to bisi lama to moto para ani to ticama para tisang ma para bisi ngangke soigoria chagaria acha tabuk nini amsai to MDC tongo MLA tongo nung borong ka tam kok kachabe amo to kesana mane ani to sak ambu khamaya teman sana amo to je ang ko mane je rokai rotheng abo to ang jotono koyo mane jotono ang koijago abosi bisi ka 3 বছর 사 해명 많이 아버 torsamani 3 বছর asamani simina nge asai foreign simi tong abo foreign asai foreign simi tamo nge agot lawa narglia bro prefer hoga te paro nahi so to operation kai kang hamsani na abo to hamda abo to samaya ani mlimo Zompuni Shimirazoni Koktum Sini Korang